Enggau kami pagi tu Tuhan kami besampi mega awak ke nuan mengurapi tiap iku kami. Mengurapi tiap iku bala dalam praise and worship uh, team Tuhan. Awak ke urapan belipat ganda terus datai ngagai sida ya. Leka jaku nuan Selamat pagi semua, selamat datai ngagai Christ Baptist Church. Ba ditu kitai deka nyembah Tuhan lalu ngelala Tuhan enggau dalam agi ba tempat ti beresi sereta tempat ti selamat endur kitai muji Tuhan. Pagi tu sebedau kitai datai ngagai gerija kami minta kita pre-register dulu ngagai ketuai Us Group pia mega kita ulih register nengah website tu. Ok, sebedau datai ngagai gerija, mesti ngena mask tauka penutup idung enggau mulut. Udah nya, ngagai sinki lalu nuchi jari. Ambi suhu badan ba kaunter penama lalu enti suhu badan nuan 37.5 Nuan enda diasuh tama. Iya. Maya tama ngagai gerija, kitai nitihka arrow ti udah diletak ba lantai. Ngagai bala ti dulu datai, kitai ngemenuhka tempat duduk ba depan dulu, lalu ngambi tempat duduk ti paling ujung sekali, sisi sekali, taja baka ba tempat bubui din. Pia mega ngagai bala ti dudi datai, Kitai ngengkahka tempat duduk, standby tempat duduk ti ba belakang ngagai sida iya. Halo boy, selamat pagi. Duduk tapi tu au. Sekejap jap. Akai, ti perut tu. Okey, maya sebis ngagai kitai enti ka ga jamban keluar nengah tanda arrow ti udah disedia tu pia mega uhh meda ba uhh tanda ba tisi nyin tanda keluar. Ngagai bala ti duduk ari sepiak kiba okey enti kita ka ngagai jamban kita ulih nengah pintu kecemasan ti udah disedia ke ba ditu. Tu iya nya pintu kecemasan. Kitai deka meri pemeri maya pengujung servis. Tabung dua tauka tempat dua kitai meri pemeri iya nya disedia ba belakang ba pintu pansut di belakang din. Bala ti duduk di belakang mua ari kanan besendi enggau tempat meri pemeri sida deka meri pemeri dulu. Pemeri mega ulih diberi online ba akaun tu. Udah meri pemeri lalu pulai. Terima kasih ngagai kitai tu dah begumpuru baka ke pagi tu tang kena ngujung ke ketu kena ngingat ke bala kitai okay tiap-tiap kali kitai ke besembiang kitu anang enda ingat ngena mask tu okay ngena penudung mulut kitai idung kitai tu so beguna amat laban nadai tu kitai enda ulih masuk ngagai gereja. Okey, nombor dua lalu ngagai bala ti uh, bedau ulih datai ngagai gereja atau ke uh, ketegal nak cukup endul. Okey, kita mega ulih ngagai uh, uh, live Facebook kita rumah-rumah siti-siti lalu awak ke uh, ingat ngagai semua bala kita ti datai ngagai gereja perati kenal-kenal SOP kita. Terima kasih ngagai semua. Tuhan merekat kitai dalam keadaan ti genting ti bansa tu beguna amat kitai nitih ka atur SOP kitai tu. So Tuhan merekat kitai semua ya awak ka setiap iku kitai gaga ati bebakti kepada Tuhan baik ba gereja tauka ba rumah kitai tauka dini endur kitai ba live Facebook kitai. Tuhan merekat. Amen, amen. Tuhan berkat setiap ikut bala kita. Amen. So selamat datai hari Minggu, selamat uh, bersembiang pagi tu lalu lebah kita datai kita datai enggau penuh pengerindu, pengingin ati, pengaus ati deka datai ngagai Tuhan. Deka uh, ngasai ke uh, pemanah Tuhan ba pengidup kita. Lalu sampai aku awak ke hari Minggu tu nak baka Hari Minggu tu biasa, tang hari Minggu tu kitai ngasaika, oh tegu Tuhan, kitai ngasaika ansak Tuhan, kitai ngasaika oh. Kuasa Tuhan datai ba pengidup kitai pagi tu. Amen. Lalu nya mah pengingin ati kitai. Lalu enggau tu ngelalu sekali enda ngelaluka tiap-tiap iku bala kitai, tang lebih agi kitai deka ngelaluka kuasa Tuhan. Kitai ka ngelaluka kuasa Roh Kudus Iya terus bekereja ba pengidup kitai pagi tu. Aram kitai besampi. Allah Taala terikelala kami dalam nama Jesus. Kami nyerahka pagi tu ngagai iring Nuan ngagai jari Nuan. Roh Kudus kami ngelaluka Nuan. Oh ba tengah-tengah kami. Oh baik ba rumah gerija tu tauka ba bala ti ba rumah dedin Tuhan. Tiap iku bala ti enggau servis tu sida iya ngasaika semua bala kami ngasaika oh hadirat Nuan ti luar biasa pagi tu Tuhan Jesus. Tuhan kami ngeninggi, kami ngemesai, kami muliaka nama Nuan. Siku aja laban nama Nuan ti patut dimulia, nama Nuan ti patut diketinggika, nama Nuan ti patut dikemesaika. Dalam nama Jesus Tuhan enggau pengelepas kami, kami enda besampi. Semua udah nyebut, Amen. Amen. Haleluya. Ya beri kemuliaan ngagai Tuhan baik ka kitai ba gerija tauka ba rumah diatu ya lalu shalom selamat pagi uh, pagi tu kitai deka muji Tuhan. Tuhan kitai bekuasa. Kuta Tuhan kitai ti pemadu iya pengering ti Patut dipuji, disembah kitai belama-lama iya. Amen. Haleluya. Pandang ke meh. Pandang ke meh pengering nuan Tuhan. Ayan ke meh pemesai kuasa nuan. Pambak ke musuh nuan Selamat ke bala nuan Jesus minta ba endur kudus ya Pandang ke meh Pandang ke meh pengering nuan Tuhan Amen Ayan ke meh pemesai kuasa nuan Pambak ke musuh nuan Selamat ke bala nuan Jesus minta ba endur kudus ya Jesus angkat Jesus angkat Oh manjung Jesus angkat Belagu me Musuh udah rebah Musuh udah rebah Pala nuan dilepaska Jesus minta ba endur kudus ya Amen Tuhan Pandang kami Pandang kami Pengering nuan Tuhan Amen Tuhan Ayan kami Pemesai kuasa nuan Tambah ke musuh nuan Amen Selamat ke bala nuan Jesus minta ba endur kudusnya Jesus angkat Jesus angkat Oh manjung Semuanya penjung Jesus angkat belagu Belagu Musuh udah rebah Musuh udah rebah Bala nuan dilepaska Lepaska Jesus minta Ba endur kudus ya Jesus angkat Jesus angkat Oh manjung me Jesus angkat Belagu me Musuh udah rebah Bala nuan dilepaska Jesus minta ba endur kudus ya Jesus angkat Jesus angkat Oh manjung meh Jesus angkat Belagu meh Musuh udah rebah Bala nuan dilepaska Jesus minta ba endur kudus ya Amen Tuhan Semua panjung puji Amen Semina ke nuan Tuhan Laban nuan patut dipuji Kami deka manjung Kami deka manjung Ninggi ke nama nuan Haleluya Semua panjung puji Semua. Panjuk puji semina ke nuan Tuhan. Laban nuan patut dipuji. Amen Tuhan. Kami deka maju ninggi ke nama nuan. Haleluya. Manjung meh haleluya. Manjung meh haleluya. Ho, manjung meh haleluya. Haleluya. Oh, manjung meh haleluya. Oh, manjung meh haleluya. Haleluya. Semua panjung puji. Kita manjung muji Tuhan. Puji semina ke nuan Tuhan. Laban nuan patut dipuji. Kami deka manjung ninggi ke nama nuan. Haleluya. Manjung meh haleluya. Manjung meh haleluya. Oh manjung meh haleluya. Haleluya. Oh, manjung meh haleluya. Oh, manjung meh haleluya. Haleluya. Oh, manjung meh haleluya. Oh, manjung meh haleluya. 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 Manjung meh haleluya. Oh manjung meh haleluya. Haleluya. Oh manjung meh haleluya. Oh manjung meh haleluya. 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 Amen. Haleluya. Amen Tuhan. Haleluya. Kami muji Nuan. Kami nyembah Nuan Raja. Raja di atas semua raja. Oh ti layak, ti patut disembah belama-lama ya. Jesus, terima kasih Tuhan. Ketegal pengasih Nuan, kami meri mulia. Ketegal pengerindu Nuan Tuhan, utai ti udah dikereja Nuan ba pengidup kami, pengawa Nuan Tuhan, oh kami muria, meri mulia. Meri basa semina ngagai Nuan siku aja Tuhan. Leka jaku Tuhan dipadah Nuan ba Pemandang 4 ayat 13, 11. Oh terima kasih Tuhan. Terima kasih ke pemadas Nuan. Haleluya. Amen Tuhan. Ku meri mulia Gau basa Ku ngangkat nyawa puji Ngemesai ke nama Nuan Ku meri mulia Gau basa Ku ngangkat nyawa puji Ngemesai ke nama Nuan Laban Nuan besai Pengawa Nuan nyelai Nadai meh baka Nuan Nadai meh baka Nuan Laban Nuan besai Pengawa Nuan. Nadai meh baka nuan. Nadai meh baka nuan. Haleluya. Ku meri mulia. Kami meri mulia semina ngagai nuan Tuhan. Ku meri mulia. Amen. Enggau basa. Ku ngangkat nyawa puji. Ngemesai ke nama nuan. Ku meri mulia. Enggau basa. Ku ngangkat nyawa puji. Ngemesai ke nama nuan. Laban nuan besai. Pengawa nuan nyelai. Nadai meh baka nuan. Nadai meh baka nuan. Laban nuan besai. Pengawa nuan nyelai. Jesus kami meri mulia. Nadai meh baka nuan. Laban nuan besai. Pengawa nuan nyelai. Nadai meh baka nuan. Nadai meh baka nuan. Laban nuan besai. Pengawa nuan nyelai. Nadai meh baka nuan. Nadai meh baka nuan. Ya, sekali baru kitai mai lagu tu. Kitai meri mulia ngagai Tuhan. Meri terima kasih. Enggau basa ku ngangkat nyawa puji ngemesai ke nama nuan ku meri mulia enggau basa ku ngangkat nyawa puji ngemesai ke nama nuan laban nuan besai pengawa nuan nyelai nadai meh baka nuan nadai meh baka nuan laban nuan besai pengawa nuan nyelai nadai meh baka nuan nadai meh baka nuan laban nuan besai pengawa nuan nyelai nadai meh baka nuan nadai meh baka nuan laban nuan besai pengawa nuan nyelai nadai meh baka nuan nadai meh baka nuan. Hallelujah. Hallelujah. Oh, nadai meh baka nuan Tuhan. Jesus Raja. Nadai meh baka nuan. Jesus. Aram kita ngangkat ke suara kita. Kita meri mulia, kita meri basa ngagai Tuhan siku aja pagi tu. Oh, semina iya meh raja kita. Tuhan ti belama-lama iya ba pengidup kita. Tindur kita bepangai, oh tindur kita bepangai terengkah ke pengidup kita ngagai Tuhan. Iya semina siku aja ti nyadi ke pelepas, ti nyadi ke pemenang dalam pengidup kita. Oh, kami nyembah nuan. Haleluya. Raja. Haleluya Tuhan. Nuan meh Raja ti patut disembah belama-lama iya. Ti patut disembah belama-lama iya. Kami nyembah Enggau ngaku Nuan Tuhan Ba endur tu Kami nyembah Jesus Enggau ngaku Nuan Tuhan bisi enggau kami ditu. Nuan Tuhan Ba endur tu. Nuan aja ba atiku. Nuan nuan Tuhan. Nuan nuan ku rindu di dalam kuasa nuan di dalam kuasa nuan kami nyembah. Kami nyembah Kami nyembah Jesus Kami nyembah Ya Tuhan kami nyembah Nuan Kami nyembah Nuan Tuhan Ya Tuhan Enggau ngaku Nuan Tuhan Ba endur tu Kami nyembah Nuan Tuhan Kami nyembah Jesus Enggau ngaku Nuan Tuhan Ba endur tu. Nuan aja Batiku Nuan nuan Tuhan ba ati kami ba pengidup kami Nuan nuan Ku rindu di dalam kuasa nuan Di dalam kuasa nuan Kami nyembah nuan Kami nyembah Kami nyembah Kami nyembah Kami nyembah Ya Tuhan Kami terus nyembah Nuan Oh kami terus nyembah Nuan Tuhan Nyembah Enggau ngaku Nuan Tuhan Ba endur tu Kami nyembah Nuan Kami nyembah. Kami nyembah Kami nyembah Kami nyembah Nuan Tuhan Kami nyembah Kami nyembah Kami nyembah Kami nyembah Kami nyembah Oh kami nyembah Kami nyembah Ya Tuhan kami nyembah Nuan Kami nyembah Kami nyembah Haleluya Kami nyembah Nuan Tuhan Kami nyembah Nuan belama-lamanya Raja ari atas semua raja Nuan meh Alfa, Nuan meh Omega, Nuan meh pun enggau pengujung ba pengidup kami. Haleluya Jesus. Haleluya. Dimuliakan ditinggikan Jesus Tuhan Nuan Rajaku Ti merintah Ti bekuasa Jesus Tuhan Nuan Raja ku Ya Tuhan dimuliakan meh nama Nuan Dimuliakan Jesus Ditinggikan Jesus Tuhan Nuan Rajaku Ti merintah Ti bekuasa Jesus Tuhan Nuan Raja ku Dimuliakan nama Nuan Tuhan Dimuliakan Jesus Ditinggikan Jesus Tuhan Nuan Rajaku Ti merintah Ti bekuasa Jesus Tuhan Nuan Rajaku Jesus Tuhan Nuan Rajaku Jesus Tuhan Nuan Rajaku. Amen. Jesus Nuan mah Tuhan kami. Nuan mah Raja kami. Oh Nuan mah semua yang ba pengidup kami Tuhan. Alfa enggau Omega. Nya mah Nuan ba pengidup kami iya ari pun datai ke pengujung. Lalu ba Nuan siku aja kami ngelempai, lalu ba Nuan siku aja kami manggai. Laban Nuan, Nuan mah Allah Taala kami, Nuan mah Juru Selamat kami, Nuan mah Raja kami. Jesus, kemesai ke nama Nuan, ketinggi ke nama Nuan. Dalam nama Jesus Tuhan enggau pengelepas kami, kami dah besampi. Amen. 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 Aram kita duduk. Haleluya. Amen. Tuhan kita badas. Padah ngagai orang sepiak taja kitai enda ulih muka nama tudung mulut madah Tuhan manah. Tinggal agi. Tuhan kitai manah. Amen. Lalu pemanah Tuhan terus enggau kitai belama-lama ya. Amen. Haleluya. Lalu uh, pagi tu aku deka uh, ngemai leka jaku Rambai ti munyi tu. Nyingkang ke mua. Sebut leka jaku nyingkang ke mua. Amen. Nyingkang ke mua. Ujung taun 2021 nuka habis. Okay, lalu uh, 22 deka datai. Lalu kitai mengkang nak merening ke belakang dalam pengidup kitai. Kitai deka mansang. Sebut leka jaku aku deka mansang. Ruang bilik deka mansang. Gereja deka mansang. Komuniti kitai deka mansang. Menua kitai deka mansang. Amin. Sapa ka surut? Ngai siku surut ne ya. Amat enda. Kitai deka mansang, kitai deka nyingkang begulai enggau Tuhan. Amen. So nama utai ti deka dipegai kitai begulai secara gereja? Lebuh kitai bejaku pasal kitai deka nyingkang, nama utai ke dipegai kitai? Aku arapka kitai nya udah nyediaka pen, udah nyediaka uh, smartphone kitai kini. Okay, ngai kena ingat. Haleluya. Nama utai ka dipegai kitai? Ya, lalu leka jaku dia mudah disebut aku 3A equal to 1M. So nama reti jaku nya dah? 3A bejaku ke pasal aku minjau jaku ribai dulu laban nya nyamai legi kitai nerang ke siti-siti. Ya bejaku pasal awakening. Reti nya kitai angkat. Okay, A kedua bejaku pasal nama alignment. Reti nya kitai ngelurus ke diri empu. Yang ketiga bejaku ke pasal nama 3A kan? Ketiga nama arising. Okay, uh, ni nota dia. Okay, arising. Ya, bejaku ke nama kita, kita deka ngereja. Okey, kita deka ngereja. Lalu nya ti dikumbai aku equal to M. Nama M nya dah. M nya iya nya maturity. Okey, kita bisi kematangan. Ya, kita bisi kematangan. Di, ya, dalam kematangan nya kita dikena oleh Tuhan. Bekeni ke utai kita dikena oleh Tuhan. Ari kita ti nyadi di kesemak ke baka bedus dia tu deka diubah Tuhan nyadi Nama? Nyadi nama? Nyadi kuda. Okey, legi kitai meda iya nama reti nya. Okey, enti kitai ulih datai dia legi. Nombor satu. Okey, nombor satu. Angkat. Awakening. Ba pelandai Solomon, okey, ba pelandai Solomon bab ti kedua, baris ketiga ngagai ba ngagai ketiga belas tu bejaku ke pasal musim. Ya, dalam semua utai bisi musim. Okey, bisi musim. Lalu kitai deka nemu ba musim ni kitai. Ya. Sebut leka jaku aku deka nemu musim ni kitai. Amin. Kitai mesti nemu musim laban jaku Tuhan madah dalam semua utai bisi musim ba pengajar, ba bup pengajar bab ti ketiga ayat ke satu ngagai nama? Ngagai ayat ke lapan. Aku nandu nya baru, Pengajar tiga, satu ngagai ke lapan. Dalam semua utai bisi musim magang. Okey, bisi musim magang. Tang nama ti disebut ba satu Raja-Raja, First Chronicle, 12 ayat ke 32, sebut iya dia awakka kitai baka anak Isaka. Iya anak Isaka ti nemu musim. Okey, ti nemu sebut leka jaku nemu musim. Ingat agi aku deka baka Isaka. Ti nemu musim. Okay, lalu ba kitai secara rohani, kitai deka nemu musim tu, maya tu, nama utai ka dikereja Tuhan ba maya tu. Ya, kitai deka nemu nya, kitai deka nemu musim nya. Ba pelandai Solomon ke disebut ku tadi, ba pelandai Solomon bab ti kedua baris ke 11 ngagai 13, Leka jaku dia madah musim chelap udah lenyau, winter has gone. Ya, musim chelap, musim ujan udah badu. Amen. Musim the winter, rain, raining season has gone. Ya, musim chelap, musim seleju. Okey, laban leka jaku Tuhan ditu ngena seleju, okey, winter. Ya, udah lenyau. Okey, lebuh iya udah lenyau, nama utai ke nama utai ke datai? Okey, utai ti datai, ingat, ingat ba Solomon tu. Okey, utai ti datai iya nya musim bungai. Sebut leka jaku musim bungai. Okey, bungai ukai tinggal bungai aja. Bungai udah iya bebungai nama utai nyadi? Buah. Ya, iya deka masuk ke buah iya. Iya deka masuk ke buah iya. Amen. Haleluya. So kingatka musim chelap, musim seleju, musim ujan, musim tengkujuh udah nadai agi. Tu iya nya disebut leka jaku Tuhan, musim bungai udah datai, musim bebuah udah datai. Enggau simpul iya, musim ti pedis udah nadai agi. Sebut jaku nadai agi. Diatu mah maya musim ngemansutka buah. Sebutka jaku musim ngemansutka buah. Buah ti lebat nadai sekayu pen rumau. Nadai siku orang pen rumau. Amen. Nemu jaku rumau? Sebut leka jaku. Nadai jaku nya. Amen. Nadai, there is no barrenness. Ya, nadai utai ti nak bebuah. Nama kebuah? Laban leka jaku Tuhan, ingat lebuh maya aku preaching ba tiga minggu ti ke dulu, enda ingat aku, ba bulan nyin kemari. Leka jaku Tuhan madah, ba endur ti rangkai dikumbai padang gurun, Tuhan nyediaka sungai Roh Kudus Iya, sungai pengidup Iya, datai ngagai nama? Ngagai padang gurun nya. Lebuh ai sungai datai, nya ti ngemai pengidup. Tang ba ba leka jaku tu, utai ke disebut kitai ditu bejaku ke pasal musim ti pedis, musim tengkujuh, musim winter, seleju udah nadai agi diatu musim musim bungai datai, musim bebuah datai. Ya, lalu kitai mesti nemu musim tu mah musim kitai deka angkat. Musim tu mah tu terkumbai ku musim kitai ngetau, musim kitai nyala. Enda nya jaku Tuhan Jesus enda ya, nyadi pengetau nyadi penyala. Nyadi pengetau mensia nyadi penyala mensia. Amin. Tu mah maya iya musim nya. Ya, musim kitai angkat lalu nyebut, Tu aku Tuhan, kena pengidup aku. Ya, anang orang anang kitai nyebut orang ngetau majak orang ngetau kin kitu kitai nyebut nama utai dikereja orang nyin nah. Nama utai dikereja orang nyin nah. Lama kebuah laban sida enda nemu musim nya iya nya musim ngetau. So sampi aku awakka kitai bela besemara bela nemu tu mah musim ngetau. Amen. Musim nama udah lenyau? Musim nama tadi udah lenyau? Okey. Musim chelap udah lenyau, winter udah lenyau, musim tengkujuh udah lenyau, musim ya uh, monsoon, okey, udah lenyau. Amin. Lebuh udah lenyau nama utai datai tadi? Bungai datai, buah iya datai. Nya bejaku ke pasal pengidup kitai. Ya, bejaku pasal pengidup kitai. Amen. So utai ke disebut aku dia, kitai mesti dani. Ya. Kitai mesti dani tepeda ke utai tu. Laban enti kitai enda dani, nama reti jaku enda enti orang nya enda dani, nama reti jaku nya dah? Tinduk. Reti iya tinduk iya enda nemu utai. Okey, aku bekali-kali deka nandu ingat sepuluh iku indu bungas ingat nya. Ingat cherita nya aku selalu nyebut nya. Nama utai ti dikereja sepuluh iku indu bungas? Semua sida nya tinduk magang betul? Indu bungas nya ngelamanka gerija. Nama reti jaku tinduk dah? Tinduk reti nya enda nemu nama utai ti nyadi. Ignorance of the spiritual things. Sida iya enda nemu nama utai ti nyadi. Tang sampi aku, CBC, kitai baka ke ba baris keenam, kitai menchelak, kitai nemu nama utai ti nyadi secara rohani diatu. Amin. Tuhan ngisa menua. Nama kebuah iya ngisa menua? Jaku iya ba bup Hebrew 12, utai ti ulih digisa, utai ti semua utai ke ulih digisa, iya digisa. Ya, semina utai ti enda ulih digisa iya nya nama Perintah Allah Taala, leka jaku Tuhan. Tu iya nya jaku Tuhan ba bup Hebrew. Nama utai ke dipeda kitai diatu? Indah kesaksian utai ti nyadi diatu, ya, utai ti benung nyadi diatu ba Timur Tengah. Ba Timur Tengah benung iya revival diatu. Nadai utai tu pansut ba CNN, nadai. Nadai utai tu pansut ba TV3, nadai. Tang, utai ti benung nyadi diatu, nang amat nyadi. Indah lebuh orang nya pedis ka ngelawa ke orang bansa nya, orang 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 nya. Okey. Dalam segi jaku mensia kitai pedis. Tang lebuh sida iya tinduk, Tuhan ngayanka derempu ngagai sida iya. Nu berap Menua ukai siku dua. Mayuh sida nya datai. Revival benung nyadi diatu ba Timur Tengah. Bakih aku dia sehari nya ba Turkey. Iya madah, "Eh, Graham, dek nemu nama utai ti benung nyadi diatu? Aku ba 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 Turkey diatu. Sida benung meeting. Wow, berita manah. Ya. Kesaksian ti badas iya nya Tuhan benung bekereja. Nama kebuah enda ga leka jaku Tuhan madah? Tuhan kitai chukup balat badas, sebut leka jaku Tuhan badas. Iya enggai siku orang ngagai neraka. Amin. Semua kitai mensia asal iya deka enggau mensia enda milih iya sapa. Iban, Cina, Laut, Tambi, ya, Kayan, Beketan nama enda. Sebut aja bansa asal iya baka mua kitai tu didempa nitihka mua Allah Taala. Amen. Lalu jaku Tuhan madah iya deka meri peluang enggau ruang ngagai tiap iku mensia. Tu utai ke disebut iya ba satu Peter. Iya deka meri nama kebuah iya lubah datai ukai ketegal iya lubah datai laban iya meri peluang enggau ruang ngagai tiap iku mensia datai ngagai iya. Amin. Nya alai ba musim tu, ba musim tu enda kala berita Injil dipadahka nadai siku orang ulih nyebut aku enda kala ninga. Laban nama kebuah ba musim tu? Ba musim tu kitai nengah web ngena nengah uh, live Facebook, live uh, Google, live nama agi, okay? Ba YouTube. Asal orang nemu muka dempu nya. Indah munyi ku aku tadi, indah Tuhan mega nadai peluang orang nya meda utai nya beri mimpi. Mimpi datai ngagai sida. Nama kebuah utai tu nyadi dah? Kebuah utai tu nyadi. Penatai Jesus kedua kali semak. Ba pengujung dunya, dua iti utai nyadi, utai ti besai. Revival, reti jaku revival, iya nya orang beduyun-duyun datai ngagai Tuhan. Lalu bekenya mega kuasa pemetang. Iya nemu masa iya udah sekat. Iya mega deka ngereja pengawa iya. Nama pengawa iya? Enchuri, munuh, ngerusak. Nya pengawa iya nya. Iya pakal ngereja nya. Tang kitai ti ngelala Allah Taala, ya ti nemu Allah Taala, tu mah musim kitai bebuah. Bebuah nama reti nya? Madahka orang bukai pasal sapa Tuhan Juruselamat kitai. Amin. Kuasa Injil kitai. Haleluya. Awak ke kitai baka sapa dah. Awak ke kitai ke selalu preaching aku minggu siti uh, pia mega pastor uh, Philip bisi negu. Awak ke kitai baka Mary ba bup Luke. Luke bab ti kesatu. Nama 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 utai ti nyadi ba bup Mary? Uh, ba bup Mary, ba pengidup Mary, ba bup Luke. Utai ti nyadi maya nya, Tuhan ngayanka diri empu ba dua iku orang. Iya madahka pasal utai ti chukup besai nyadi. Nombor satu iya madahka diri empu ngagai Sekariah. Ba Luke satu. Nama utai ti nyadi lebuh iya madah ke empu Sekariah? Iya madah, Sekariah, bini nuan Elisabeth deka ngandung, deka betubuh bisi. Sekariah madah, Bekeni ke utai tu ulih nyadi? Bini aku udah tuai, aku empu udah tuai. Tang ti iya, Sekariah iya nya priest, imam. Iya bisi reference. Nama reference iya? Ingat Abraham, apai Abraham, betul? Abraham enggau sapa? Nama maya nya Sarai. Udah Isaac diadaka baru Sarah. Okay. Nama utai ti nyadi? Utai ti nyadi seduai mega tuai. Tang Isaac, Tuhan besemaya nengah Sarah, nengah Abraham, iya nya anak perjanjian diadaka. Taja seduai iya tuai, endang amat Isaac nyadi. Atauka diadaka. Amin. So maya tu Tuhan bejaku ngagai Sekaraya ba bup Luke. Sekaraya enda arap. Bekeni ku utai tu enda nyadi. Laban iya enda arap, laban iya enda arap, iya enda ulih bejaku berapa bulan? Semilan bulan iya enda ulih bejaku. Ya, orang bukai gaga ati, oh Elizabeth ngandung iya orang tuai, tuai. Nama kebuah Elizabeth mesti ngandung ba musim nya, ba maya nya? Nama kebuah? Kebuah iya, laban Elizabeth mesti ngadaka John, laban John Pemaptisa nyediaka penatai Jesus ke terubah iya. Amen. So simpul aku dia, ka iya orang enda arap, plan Allah Taala mesti nyadi. Tang sida iya enda enjoy baka Sekarayah tadi. Emm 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 emm. Semilan bulan udah nya ada baru iya madah baru iya gaga begulai enggau orang. Baru iya enjoy begulai enggau orang. Sampi aku awak ke kitai enjoy ba musim tu enjoy ngetau. Enjoy bebuah. Enjoy meda Effort kitai, pengawa kitai. Oh, utai nya nyadi peda kitai. Amen. Wow! Gaga orang ngetau atau kena? Sapa teleba ngetau, kala ngetau? Ya. Satu kasih ko aja. Nah, oh mayuh okey. Ya, buah masa maya musim ngetau, gaga kitai ngetau amat nak. Ya, laban kitai bulih padi. Nama nak? Okey. Maya orang nyala dah, nyala ikan dah. Okey, berapa iko kala enggau orang kala nubai? Satu, dua, oh mayuh kala nubai, okay. Enjoy amat lebuh kita nubai. Okay, nubai. Okay. Apa nama kebuah kita meda ikan? Wow, pum, wow, pum. Gaga ati enda ya. Enda ga enti kita meda orang nya, eh nama pengawa kita ngulih ikan? Ha? Ngulih ikan. Ha. Ha? Mayuh orang Kristian baka nya. Orang bukai gagit ngulihka ikan, orang bukai gagit ngetau. Iya madah, Ha? Nama pengawa nya neh? Anang tinduk. Ba Luke tadi, Mary. Lebuh Tuhan bejaku enggau Mary sebaka enggau iya lebuh uh, Gabriel, angel Gabriel sebaka ke bejaku enggau Sekaraya, lalu diatu bejaku enggau Mary. Mary! Mary nadai reference. Ku iya, Mary nuan deka ngandung. Ngandung? Aku bedau nemu mensia. Aku bedau nemu lelaki. Aku tu bedau lelaki. Bekeni aku tu ka ngandung dah. Maya nya Mary nerima nya iya takut. Nama kebuah iya takut? Ha ha. Ba maya nya enti orang indu ditemu ngandung, ya, nama jaku kitai Iban ngandung nama? Ngandung ampang. Ya, orang nya ulih ditikau enggau batu, dibunuh. Orang nya ulih nyadika sampah masyarakat. Orang nya dicaci. Nya ba maya nya. Mary takut. Tang, nama padah Mary, iya ti paling manah lalu tu utai ke utai ka disebut aku nyadika punchline. Ya. Iya enda enda ngetu. Awakka bekeni ke utai tu nyadi. Iya enda ngetu da dia tang iya nyebut munyi tu. Awakka jaku nuan nyata nyadi ba pengidup aku. Aku tu aku rindu ba jaku English legi ku nerangka iya. I am your born servant. Aku tu udah diada nyadika pemela nuan. Awakka leka jaku nuan nya nyata nyadi ba aku. Ulih kitai nyebut leka jaku tu, Tuhan awakka jaku nuan nya nyata nyadi ba pengidup aku. Jaku nuan madah tu musim ngetau. Tu musim aku bebuah. Ya, awakka aku tu gagit enggau orang bebuah. Awakka aku tu gagit enggau orang ngetau. Awakka aku tu gagit enggau orang ngulihka ikan, nyala ikan. Ngetau mensia, nyala mensia. Amen. Nya ti ngasuh kitai gagit. Nama kebuah gagit? Laban jaku Tuhan madah, siku semengat diselamatka serega rami. Sebut leka jaku rami. Gaga. Siku semengat enda ulih dibandingka enggau reta tengkira ba dunya tu. Enda ulih dibanding. Laban pengaya-ngaya ni orang nya ba dunya tu enti iya nadai Tuhan, iya ngagai neraka. Nya kebuah leka jaku nyebut, leka jaku Tuhan nyebut, nama penguntung orang nya ka iya kaya raja enta enti iya nadai Tuhan, iya mega ngagai neraka. Nama penguntung? Duit, mayuh-mayuh ni duit dinga, duit enda ulih meli pengerai iya. Amat enda? Ulih duit meli pengerai? Ya nyangka ulih pegi the best doctor ba ulih the best doctor nampung seput kitai? Enda ulih. Seput kitai semina ba Tuhan. Duit ulih meli the best mattress. Reti nya nama tilam ti tebal, tilam ti manah. Berapa ribu? 10,000 kini siti. Kati ulih iya tinduk jenak dia? Ha ha. Nama utai ti ulih ngasuh kitai jenak dah, tinduk dah? Runding ti nadai pengirau. Iya ti bisi Raja Damai. Sapa Raja Damai kitai? Jesus. Amen. Jesus. Haleluya. Wow. Utai ke disebut Mary, utai ke dipelajar kitai ba Mary. Iya nya tu. Ati Mary. Ingat, Mary indu biasa. Sekaraya iya nya priest. Enda iya nya imam. Mary indu biasa. Tang ati Mary, peratika jaku tu. Ati Mary, ati ti ingin deka dikena ulih Tuhan. Awakka peneka nuan nyata nyadi, Tuhan. Awakka jaku ti dipadah nuan nyata nyadi ba pengidup aku. Mary. Nama reti jaku nya? Semua utai tu dinga manah-manah. This is all about the issue of your heart. Tu iya nya semua bejaku pasal keadaan ati kitai. How is our heart? Bekeni ke keadaan ati kitai? Adakah ati kitai nya nerima jaku tu, jaku iya? Atauka adakah ati kitai nya atauka ati ti bebatu, ati ti uh, nama siti dak bedure, ya? Ya, adakah ati nya nulak jaku iya? Atauka jaku udah tumbuh udah nya diacuak oleh pengirau. Nya dikumbai duri, duri. Tang sampi aku, awakka ati kitai baka ati ti ami. Sebut jaku ati ti ami. Ati ti ami. Iya nya nerima nama padah Allah Taala. Lebuh kitai nerima iya, nya baru kitai ngasaika berekat iya. Lebuh kitai nerima iya baka Mary, Mary indu ti biasa diatu peratika leka jaku Tuhan madah ngagai iya. Sebedau nya, oh aku rindu greetings Tuhan ngagai iya. Greeting nya tabi. Tabi ke nuan Mary, nuan tu indu ti dikerindu Allah Taala. Wow, reti nya iya special enda iya? Highly favoured nya jaku Tuhan ba English dia. Nuan tu indu ti dikerindu Tuhan, eh, indu ti dipilih Tuhan. Ulih kitai nyebut kitai tu orang ti dipilih Tuhan? Anak yang ti dipilih Tuhan? Indu enggau laki ti dipilih Tuhan? Amen. Ulih kitai nyebut nya ngagai diri empu? Reti jaku nya, we are special. We are being chosen. Kitai tu istimewa, orang ti dipilih Tuhan. Enda ga satu Peter nyebut nya ngagai kitai kan? Bansa ti dipilih. Nya iya nya kitai lebuh kitai nemu, meda, bisi revelation pasal penemu leka jaku Tuhan tu. Nya ti ngasuh kitai wow aku tu istimewa ba Tuhan. Nya ti ngasuh ati kitai enda was-was. Sebut jaku enda was-was. Reti was-was enda kakang-kakang. Ya, enda kakang-kakang. Kitai nerima pengamat leka jaku iya. Amin. Awakka kitai nyediaka ati kitai. In English, baka Mary tadi. We position our heart to receive miracles. Kitai nyediaka ati kitai. Baka Mary, ya, nyediaka ati kitai nerima mujizat, nerima kereja ajiah, nerima utai ti luar biasa nyadi. Mary enda nemu lelaki, tang utai ti luar biasa nyadi iya mansutka, iya ngandungka Jesus, mansutka anak Jesus ti nyadika Juruselamat semua mensia. Amen. Amen. Ulih kitai nyebut tu, enda ga Peter madah, Tuhan madah ngagai Peter. Tuhan udah Tuhan meri kunchi ngagai Peter. Tuhan udah meri kunchi ngagai kitai. Kunchi nama nya? Kunchi pengidup. Kunchi serega. Amen. Jesus madah aku mah jalai pemendal enggau pengidup. Nadai siku orang ulih datai ngagai Apai enti enda nengah aku. Bekeni ke orang ulih ninga, bekeni ke orang ulih nemu, bekeni ke orang ulih nerima bisi pengarap ari sida ti ninga. Leka jaku nuan nyadika kunchi ngasuh sida iya ninga. Lebuh sida iya ninga, sida iya nerima pengamat, pengamat ngelepaska sida. Ngelepaska sida ari nama? Ngelepaska sida ari semua ukum dosa. Ukum dosa iya nya pemati. Amin. Kitai sebut aku bisi kunchi pengidup. Ingal agi. Aku bisi kunchi pengidup. Kitai bisi kunchi pengidup jaku Tuhan. Inah kesaksian pengidup nuan, nuan nyadika kunchi pengidup. Poin nombor dua. Poin nombor dua, ingat tiga A sebut ku tadi, okey. Okey. Poin nombor dua, alignment. Ngelurus ke diri. Ya, ngelurus ke diri. Ba Matthew 18 ayat ke 19, Matthew 18 ayat ke 19 nyebut tu, reti jaku tu, kitai ngelurus ke diri empu bebaik enggau pangan diri laban enti enda bebaik nya ulih nyadika penekul berekat datai. Nya alai kitai mesti bebaik, besetuju, ngelurus, ngemetulka diri enggau pangan diri, ngelurus, ngemetulka diri enggau Allah Taala. Nama kebuah? Tu kebuah iya ba Matthew 18 ayat ke 19, Aku madah enggau ngagai kita baru, enti dua iku kita di dunya tu besetujuka utai ti dipinta kita, utai nya deka dikereja ke kita ulih Apai. Ulih Apai. Oops. Ya. Ulih Apai aku di serega. Amin. So nama leka jaku Tuhan ngingatka kitai dia? Leka jaku enti dua iku besetuju. Reti nya bebaik ngeluruska pengidup diri empu. Nama timbal besetuju? Enda besetuju. Bechanggah. Ya, bechanggah. Bechanggah nya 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 nyadika roadblock, sebut jaku roadblock. Nama roadblock dah? Penekul. Penekul berekat datai. Amin. Sebut ke jaku, penekul berekat datai. Lalu nya kebuah kitai mesti bebaik enggau pangan diri. Kitai mesti besetuju enggau pangan diri. Kitai mesti ngelurus, ngemetulka pengidup diri empu enggau pangan diri. Pia mega enggau Allah Taala. Bejaku pasal enggau Allah Taala. Nama kebuah Moses? Moses ti dipilih Tuhan ngiring nembiak Allah Taala pansut ari menua Ejip ngagai menua ti disemayaka Tuhan, iya nya menua Kanaan, tang iya enda datai ngagai menua Kanaan. Nama kebuah? Laban iya ringat. So nya leka jaku ditu kitai mesti ngeluruska pengidup diri empu. Align ourselves. Prinsip ngelurus ke diri empu tu dini-dini tu beguna. Dalam ruang bilik, laki enggau bini mesti ngelurus ke pangan diri. Ruang bilik family nyengkaum anak iya mesti ngelurus ke pangan diri enggau pangan diri. Enggau Allah Taala kitai ngelurus. Kitai seraban mesti ngeluruska diri empu. Nya kebuah leka jaku Tuhan madah, lebuh kitai ngenjukka piring, enti kitai ingat menyadi kitai ngereja tu ngereja nya, engkahka dulu piring piring ti ka dienjukka kitai nya. Minta ampun ngagai Tuhan. Anang guai meri piring nya. Puji sembah kitai nama-nama ngagai Tuhan ngagai kitai. Nya kebuah enti kita meratika aku, sebedau aku niki kitu aku selalu besampi ke diri empu, Tuhan, awakka nuan ngeluruska pengidup aku enggau nuan. Awakka nuan ngeluruska pengidup aku enggau pangan diri. Awakka semua leka jaku aku tu udah dituchi nuan enggau darah tuchi nuan. Nama kebuah? Laban aku ngai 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 ngasuh penekul, roadblock. Ya, nyadika nya nyadika roadblock berkat datai. Faham ditu kan? So, leka jaku ditu, nya kebuah isi selalu yang ngelama tu kitai meda ba Matthew nya, maka tu, oh, enti kitai setuju enggau pangan diri, okeylah Tuhan nya, kitai setuju, au, kitai besampi lagi setuju. Indah aku setuju enggau sanu Tuhan, da da da, kami besampi, amen, oh Tuhan nyawat kitai. Iya ngelui agi ari nya. Setuju bejaku pasal ngemetulka pengidup diri empu enggau pangan diri. Amin. Ya, ngemetul kan? Pastika nadai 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 penekul entara pak kitai. Ya, entara. Nama kebuah? Laban ti bisi penekul nya nyadika kitai enda ngasaika berekat. So, nya kebuah poin nombor dua tu beguna. Ya, poin kedua, kitai mesti ngeluruska diri empu. Kitai mesti ngeluruska diri empu enggau pangan diri. Amen. Lalu aku, aku macha baru ba uh, Matthew. Aku madah ngagai kita baru, enti dua iku kita di dunya tu besetuju ka utai ti dipinta kita, utai nya deka dikereja ka kita ulih Apai aku di serega. Reti jaku tu, lebuh kitai besetuju enggau pangan diri, ngeluruska diri enggau pangan diri, nadai utai ulih nagang peminta kitai ngagai Tuhan. Nadai utai ulih nagang. Tuhan deka nyaut iya. Amen. Tuhan deka nyaut iya. Poin yang ketiga, ingat 3A tadi? Ya, A ke satu iya nya nama tadi? Okey. A ke satu nama awakening atau angkat. A kedua alignment tauka ngelurus ke diri. A ketiga arising. Arising. Sebut leka jaku ke nya laban nya action word erti leka jaku ngereja. Okey. Ukai semina angkat. Ngereja. Okey, ngereja iya. Action word. Ya, angkat sereta ngereja iya. Aku rindu ba Isaiah 61. Nama sebut leka jaku ba Isaiah 61? Kitai bacha iya begulai. Ya, ba Isaiah 61. Tuhan ti pemadu tinggi udah ngiri aku enggau Roh Kudus iya. Tuhan ti pemadu tinggi udah ngiri aku enggau nama? Enggau Roh Kudus iya. Nama janji Jesus ngagai tiap iku kitai? Manah iya pulai ke serega ngambika nama? Ngambika iya meri Roh Kudus ngagai kitai. Roh Kudus nyadika pengajar, nyadika pengiring kitai. Amin. Nyadika urapan kitai. Nya kebuah ba Kereja Rasul bab ti kesatu nyebut nganti, nganti. Ku iya, nganti. Lalu lebuh sida iya nganti, sida diurap, diurapi enggau Roh Kudus. Lalu nya ti meri sida iya kuasa nyikap sida iya besaksi. Leka jaku ba Isaiah ditu, iya madah, Tuhan ti Pemadu Tinggi udah ngiri aku enggau Roh Kudus Iya. Iya udah milih aku. Sebutlah ke jaku, Iya udah milih aku. Ingat lagi, Iya udah milih aku. Amin. So artinya, you are the chosen people. Kita itu orang dipilih. Ya, lalu ngasuh aku mai berita manah ngagai orang ke seranta. Sebutlah ke jaku. Lalu ngasuh aku ngemai berita manah ngagai orang ke seranta. Now, orang jaku seranta ditu, Ukai seranta nadai pemakai tu. Seranta enda nemu Tuhan. Okay. Seranta sida ke enda nemu nya ti paling miskin ba mua Tuhan. Iya ti enda nemu Tuhan. Nya ti paling miskin ba mua Tuhan. Nya kebuah miracle ti paling besai ukai miracle ngeraika orang sakit kanser suman. Miracle ti paling besai iya nya lebuh bejaku pasal salvation, pengelepas, orang nya nerima Tuhan. Nya miracle ti paling besai. Reti nya, nya kebuah kita ngena istilah iya diada ke baru. Ya, iya diada ke baru. Ari perintah pemetang dibai ngagai perintah penampak. Amin. Sambung baca. Okey. Mai berita manah ngagai orang ke seranta, nyumanka ati orang ke tusah. Haleluya. Nyumanka nama? Ati orang ke tusah. Ba musim tu mayuh ati tusah. Tang bai Raja pemaik kitai. Sapa nama iya? Jesus. Ati ti tusah diatu ulih nyadi gaga. Amin. At, sebut, ati ti tusah nyadi gaga. Haleluya. Ati ti nadai pengadang, pengidup ti nadai pengadang, diatu bisi pengadang laban Jesus. Pengidup ti bisi dikumbai orang no way, Tuhan will give the way. Enti iya nadai jalai, Tuhan deka muka jalai. Enti pintu tetutup, Tuhan deka muka pintu. Amin. Nya mah Tuhan kitai. Haleluya. Lalu nama agi? Madahka pengelepas ke orang kena tangkap enggau pengelepas ke orang dalam rumah jil. Sapa ti udah dalam rumah jil? Sapa ti ngejil orang? Sitan. Sitan ti ngejil pengidup orang nya kebuah pengidup mensia tu. Kitai tuyo enda nemu Tuhan. Tuyo agu kitai enda nemu Tuhan, bedau nemu Tuhan. Amat enda? Amat enda? Amat enda? Aku menusi cerita kesaksian. Aku selalu amat ka nusi tu, selalu amat. Okey, uh, ngambi ke selalu ditanduk baru ga. Maya musim musim um, Kok Saki, Kok Saki ke maya nya. Ya. Okey, Kok Saki. Siku indai tuai bemimpi. Kisah benar. Okey, bisi dua iti utai ka sebut ku lagi. Okey. Siku indai tuai bemimpi. Nama mimpi iya? Ubat Kok Saki tai mayau. Giga tai mayau. Beka penaka Empa tai mayau laban ka gerai ka nyeliah gerempu ari Kok Saki. Enda ga kitai agu. Kala orang digerai makai tai. Amat enda. Siti da ga kacang ijo. Ingat kacang ijo? Sapa ingat cerita nya? Ya. Kacang ijo. Oh, kitai muslim mesti makai kacang ijo, kacang ijau. Enti enda pukul 12 malam kitai kobos. Kitai mati. Begiga ke kacang ijo. Kacang ijo mudah-mudah kurang ari sepuluh ringgit sekilo, diatu sampai 50 ringgit sekilo nya iya. Siku raban telefon ngagai aku, Pastor, kati kitai tu enggau orang kisah amat tu amat tu, okay? Siku raban call aku. Kati kitai tu enggau orang makai ijo? Aku madah ngagai iya, bisi jaku Tuhan madah ngagai kitai kacang kacang ijo nampung seput. Tang kena awak tu nuan nginjil ngagai orang au. Au pasal enda lenyau 50 ringgit eh tadi. Enti enda dipadah ke nya lenyau pun 50 ringgit ka meli kacang hijau. Amat enda? Ke orang ke tuai nemu utai ku aku tu kan? Ke biak nan tu nemu. Ya, laban utai tu benar. Utai tu amat. Kitai dikuasa ulih kuasa pemetang. Nya kebuah kitai tuyu agu maya nya. Amat enda? Ni kitai Iban ke bemimpi ya begawai ngambi ngambi babi ngulihka babi berapa spa, tiga spa, lima spa. Nama reti jaku nya? Tiga, lima, tiga kali udah beranak, lima kali udah beranak, nya ambi kenu ka. Hee. Kisah benar. Apai aku sebedau nemu Tuhan. Okey, uh, apai sebedau nemu Tuhan, Nah, kami din ga nyelai enda. Ha, kitai din ni. Bemalam nya benimang nimang babi nya demua dia. Dia ba ba dini ba tajuk ya. Okey, ba tanjuk nimang malam hari. Okey, semalam-malam malam nimang. Pagi hari, okey, buka, buka ga bunuh babi. Udah nya ambil ati iya. Api ngemeda-meda hmm. Belik meh. Ya, meda nasib diri empu. Peda empedu enda manah ku apai teda meh aku meda maya nya agi mit-mit enda nemu tu. Ambi iya pinggai ba pinggai nama nya. Pinggai nungkah ati ati babi nya tadi. Tetempaluang ke iya. Tertikau iya. Malam nya sida ngambi babi siku da. Nimang baru. Diatu lebuh aku merening diatu tuyo amai. Ya, amat enda. Bekeni ke ati babi nya ulih madah ke pasal masa depan ya. Enda ke nya ago. Kan? Tang maya nya nadai nemu derempu ago, nadai nemu derempu tuyo ah. Betul. Hmm, ngenjing ke derempu bulu ya dah. Ya, semua pengawa betul magang. Nama kebuah laban kitai ba dikuasa oleh kuasa pemetang. Ingat jail ditu, rumah jail ditu. Kitai ti ngemai berita manah tu ngelepaska sida nya. Amen. Ngelepaska orang ti masuk jil nya. Haleluya. Puji nama Tuhan. Amen. Haleluya. Puji uh, aku nama Tuhan uh, Pastor William Tamalong nginjil ngagai rumah panjai kami lalu ngemai apai ku nerima Tuhan. Lalu semua utai uh, semua kobos magang. Ditunu magang. Wow. Puji ke nama Tuhan. Amen. Wow. Lalu baru-baru tu berita manah ya, anak tuai, anak tuai um, apai aku laban iya bisi bakih siku ba okey uh, betung dia okey. Lalu anak tuai ya dia tu rapat enggau kami ya, rapat enggau kami. Aku nerima aku nerima berita last week ya nerima Tuhan. Wow, tempiak ke jari ngagai Tuhan. Amen. Puji ke nama Tuhan. Ya enggau bini yang nerima Tuhan. Ku gaga ati. Dia tu sampal udah nemu Tuhan. Bala anak udah nemu Tuhan magang. Tang apai uh, uh, uncle, ai apai uh, nyak menyadi dia nyak kalau lihat mimit pada kau. Tang dia tu udah nemu Tuhan. Amin. Nak adai utai lihat agi dalam Tuhan. Ya, nadai utai nak ulih dalam Tuhan. Amin. Dilepas ka ari rumah jil. Haleluya. Nama agi? Iya udah ngasuh aku madah maya udah datai alai Tuhan deka nyelamatka nembiak Iya lalu ngalahka munsuh Iya. Peratika leka jaku tu. Tu iya kumbai ku musim. Maya udah datai. Sebut leka jaku. Maya udah datai. Tu bejaku pasal musim. Musim udah datai. Amen. Musim nama tadi chelap nadai agi. Musim tengkujuh nadai agi. Diatu musim nama? Bungai, musim bebuah udah datai. Amen. Musim buah udah datai. Tu maya iya. Sehari nya hari hari berapa cha ngadu ke gate? Hari lima. Okey, hari lima tu tadi. Okey, orang ngadu ke gate. Laban ku selalu sampi Tuhan beri peluang enggau ruang ya tiap peluang. Baru hak kiti kiti iban mula ya jaku yang munyi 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 jaku orang Malaya munyi. Nyangka nya sedadu kini bekas sedadu kini. Okey. Okey. Nama dik Melayu dik Iban. Iban aku ko ya. Oh, oh jaku Iban tu au au ko ya. Okey. Udah nemu Tuhan ke? Bedau. Uh, sida apai enggau indai ko. Sebut ya nol okey lalu ya madah aku tu bedau. Okey udah nya aku ngasaika nya tu mah peluang kena nginjil kena madah pasal pengaman. Ba maya nya aku bekunsi enggau iya. Ya. Tang ba pengujung iya sanu deka nerima Tuhan diatu. Iya honest ngagai aku. Pastor ku iya, aku bedau diatu. Kebuah pia, laban enti ku nerima aku deka mutus. Iya endang terus terang. Aku diatu agi enggau orang nginsap, agi enggau orang ngirup, agi orang enggau 4D macam-macam. Okay, tang lebuh aku amat-amat aku enda baka orang bukai, aku mayuh meda bakih aku. Honest iya. Okay, tang sampi aku, aku sampi aku ngagai iya, indah kemari kami besampi, iya nya awak ke benih ti udah ditanam ngagai iya, nya tumbuh ba iya. Amin. Nama kebuah laban tu mah musim. Musim iya. Ka nuan ngawakka orang ti dikerindu nuan lebuh iya mati ngagai neraka? Kolik nuan, menyadi nuan, ipar nuan, aya nuan, ka kitai ngasuh iya ngagai neraka? Enggai ne iya. Endang amat lebuh kitai bekunsi, kadang-kadang mua orang nyelai agi meda kitai baka iya, sigi baka iya nya. Kadang-kadang diberi orang nama kitai sigi baka iya nya. Anang lembau. Au. Amin. Ya, kadang-kadang dikumbai orang padam kitai sigi baka iya nadai ngachau. Okey, tang juluk ati kitai tulus, kitai deka meda sida tu diselamatka. Amin. Haleluya. Now, simpul ka jaku dia tadi. Okay, aku macha terus. Okay. Iya udah ngasuh aku merinang orang semua orang ke ngulit. Meri ngagai sida ke ngulit di Sion pengaga enggau pengelantang. Kena nganti ati ti tusah, pantun puji ngena nganti ati ti sinu. Sida deka Nyadi baka kayu ti ditanam Tuhan. Haleluya! Semua sida deka ngereja utai ti ngena, lalu Allah Taala deka dipuji ketegal semua utai ti udah dikereja Iya. Wow! Perati jaku tu. Tang kingat, jaku Tuhan dia madah, Tuhan udah milih kitai. Tuhan udah ngirik kitai enggau Roh Kudus Iya. Sebut, Tuhan udah milih aku. Tuhan udah ngirik aku enggau Roh Kudus Iya. Enti kitai enda ngereja, nadai utai ulih nyadi, amat enda? Enti kitai enda muka mulut, bekeni ke orang nya bisi pengarap dah? Bekeni ke sida nerima jaku dah? Bekeni ke sida ulih dilepaska? Nadai ulih. Nama pengawa ti diasuh Tuhan kereja kitai? Iya ngasuh kitai mai berita manah. Iya ngasuh kitai ngemai ngelepaska orang ari rumah jil. Iya ngasuh kitai ngemai orang bebaik enggau Allah Taala. Nyumanka ati ti tusah. Musim udah datai Allah Taala ngelepaska sida iya. Munsuh udah dialahka. Lalu tu meh maya iya. Amen. Sida ti udah nerima Tuhan tu ngasaika pengidup ti meruan. Ba disemaka baka kayu ti ditanam ba tebing sungai. Amen. Enda takut ke kemarau datai lalu mansut ke buah nitih ke musim iya ba Masmur bab ti kesatu. Menyadi dalam Tuhan. Awak ke kitai megai tu. Ba minggu siti nyin ila Aku deka deka nyebut ba poin ke nombor empat. Tang malam pagi tu aku mina ngelansa aja nama poin nombor empat nya. Kumbai aku mature tadi, matang tadi ya. 3A equal to 1M. Lebuh kitai ngereja 3A nya, nya ti ngasuh kitai nyadi matang. Lebuh kitai nyadi matang tu ba Zechariah Sepuluh ayat ketiga. Minggu siti nyila aku ngenalam ke iya. Aku mina ngelansa iya pagi tu. Sekariah sepuluh ayat ketiga. Pulai lagi bacha tu. Leka jaku Tuhan dia madah lebuh kitai udah matang ba 3A nya tadi. Okey, iya deka nukal kitai ari kitai ti bedus. Bedus diatu deka ditukal nyadi Kuda. Nama utai ke dikumbai kuda nya? Okey, kitai mina macha iya aja. Minggu nyila kitai ngenalam nama reti iya. Ku Tuhan bejaku, Aku ringat ngagai orang bansa bukai ke merintah bala nembiak Aku, lalu Aku deka ngukum sida. Orang Judah nanggi Aku, lalu Aku, Tuhan ti Pemadu Bekuasa deka ngibun sida. Sida deka nyadi kuda perang aku ti bekuasa. Sida deka nyadi kuda aku ti bekuasa. Sekeda dalam English, okay, nya ti manah bala kitai ti nemu English, okay, rujuk. Dikumbai sebut leka jaku dia a royal horse. Ya, royal horse. Nama reti jaku nya? Kuda raja. Sapa raja kitai? Jesus. Jesus deka ngena pengidup kitai. Haleluya. Amin. Jesus deka ngena pengidup kitai. Kitai ukai domba, ukai domba aja, ukai domba agi. Ya, duma me me nyadi ke sembelih orang. Tang kita deka nyadi kuda. Iya ke dikena Tuhan. Iya ke nyadi ke pengubah. Kuda perang. Amen. That are ready. Ya, ngalah ke munsuh. Ngemai tawanan. Ya, ngemai orang ti bedau nemu Tuhan. Wow. Amen. Pulai lagi tu nyadi ke homework setiap iku kitai. Baca. Baca nama? Zekariah sebut leka jaku Zekariah 10 ayat 3. Okey, lalu mengagai kita ti bisi ba BM, rujuk ngagai BM. Ngagai kita ti bisi English, rujuk ngagai English. Nama arti leka jaku nya? Minggu nyila kita ngenalam ke iya. Aram kita berdiri. Amen. Laban ngi kita iban nak tu jelas kadang-kadang. Thank you Lord. Haleluya. Tuhan berkat jaku nuan ngagai kami. Awak ke kami amat-amat nemu musim. Musim tu musim yang udah ditentu oleh nuan Tuhan. Kami ngai baka Sepuluh indu bunga siti tinduk. Tang awakka kami baka anak Isaka ti dani, ti nemu musim ti nemu maya. Musim ngetau, musim nyala. Awakka tu pengidup kami Tuhan. Tu le kena kami nyingkang ke mua. Kami megai pengamat tu. Awakka kami enda baka orang ti enda nemu utai, tang baka orang ti amat-amat nemu nama musim, nama maya nya. Berekat jaku Nuan Tuhan enggau gagai tiap iku kami. Awakka tiap iku kami dikena Nuan nyadika pengubah. Dikena nuan ngelawa negu ngubah pengidup bansa enggau menua. Tuhan kau sempurna dalam rencanamu dan karyamu. Akan Hidupku murnikan dengan rohmu Tuhan Tuhan kau sempurna dalam rencanamu dan karyamu Ku serahkan hidupku murnikan dengan rohmu Menggenapi firmanmu. Ya Tuhan Jesus. Tu pengidup kami Tuhan. Kami ngejuk ngagai Nuan. Kami nyerah ngagai Nuan siku aja. Awakka rencana Nuan nyata nyadi ba pengidup kami ba musim tu, ba maya tu. Pengidup kami tu enda sia-sia kena mengejal utai ba dunya tu tang pengidup kami endang amat diiring ulih Nuan nyadi ke perengka ti dikena Nuan. Jesus, kami beserah ngagai Nuan. Kami nyerah ke pengidup tu ngagai Nuan. Ngagai Nuan siku aja. Pagi tu Tuhan, awak ke tiap iku kami ngasai ke urapan baru. Urapan Roh Kudus Nuan. Urapan di mengurapi tiap iku kami Tuhan. Pengidup kami terus besemarak dalam Nuan baka orang ti gagit nubai, baka orang ti gagit ngetau. Kami gagit dikena Nuan. Kena nyadika perengka ngereja pengawa ti kekal. Lalu nya leka jaku nuan ti nyebut, Well done, my good and faithful servant. Manah amat, anak. Anak ti dikerinduka aku. Manah amat. Come Lord, datai Tuhan. Urapan baru pagi tu. Irik pengidup kami. Irik pengidup kami. Enggau minyak ti baru. Thank you Lord. Awakka kita terus ngasaika menikmati hadirat Iya. Awakka kitai ngasaika menikmati Roh Kudus Iya ba pengidup kitai. Tadak taja kitai enda ulih hand, lay hand enggau pangan diri. Bayak kitai di rumah tauka ba gereja tu, tang awakka kitai oh ngasaika Tuhan enggau kitai pagi tu. The translation song. The song will be translated but the only one that I seruran enggau kami. Oh indah lebuh kami mulai ke derempu enggau rindu tu mega Tuhan. Pemanah enggau pengerindu Nuan seruran enggau kami. Nuan ti terus ngena kami nyadika pengubah Nuan. Nuan ti terus ngena pengidup kami Tuhan Jesus nyadika perengka Nuan. Apai terima kasih berkat tiap iko kami lindung seliah ke kami ari utai tau nganu tau ngemedis tang awak ke berkat Nuan terus enggau kami. Oh baka Nuan ti enggau kami kitu tadi baka nya meng Nuan enggau kami pulai Tuhan. Oh awak ke berkat ti belimpah enggau tiap iko bala anak Nuan. Yes, dalam nama Apai, Anak enggau Roh Kudus. Lalu baka nya mega kami deka ngenjukka pemeri, piring pemeri Tuhan. Lalu sampi aku awak kena merekat piring pemeri nya enggau belipat ganda kena ngelekai ngemesaika perintah Nuan Apai. Dalam nama Jesus kami dah besampi. Amen. Kitai ke ngenjukka piring pemeri, okay, ba uh, ba bank kitai bisi meda online banking kitai dan bala ba gereja tu nitihka bala usher okay, uh, ba ari belakang nyin lalu ba pemeri kitai bakul nya ba belakang din. Okay, selamat hari Minggu, Tuhan berkat kita semua.